West Karbi Anglong keparlo Rongkhang Rongkuroi ahavar along kedo mondoli throk Christian amondoli an chingrumpet pen JCC sengponsi kechengsi Advent Christmas mesen pen ketalon pon. Bangso Advent Christmas ketalon pon amei along mondoli throk arong asar atum pen chepatirpi ponsi JCC pen Advent Christmas ketalon ponji aphan chingvai ponsi kechengsi Joint Christian Committee Rongkuroi pen Advent Christmas talon pon. Bangso Advent Christmas ketalon pon amei along JCC ameiphu Ranjit Bey pen kechari pon amei along aluhi aman pen mondoli throk apastor atum pen kedanglok mondoli along kacherapdun atum an pen chetongdunsi mei along ardi pidun pen alir alon ansose kepado pon thumuchotji aphan riso nimso atum pen Arnam aphan karcho kero alun ro ponlo. Labangso Advent Christmas aphan Bible kangthir along pen athepi ke-en pon lake alangli aning kedok amonit atum angbong ning kangsam pedonang. Luke angdengpi 2 angdengso 14 along pen athepi kiri pon alamthe pen thanbang Education Secretary KABC Luke Rongphar klardak pen mondoli throk arat atum aphan Advent Christmas alamthe rat aphan than pon. Kadokave amei jutdet aphi bike, scooter, car pachejeng ponsi kedo-an arat atum pen Advent Christmas ahirjume akardom chipi pon rinti. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.